Asiahcun tuzan zong ramchung ramleng hin thawngṭha biatak ai ra hrawmtu nan dihlak kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih nan umnak hmun cio ah thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha a bik chim ka duhmi a si. Cun zaangfah nawl kan duhmi hna cu minung kan si caah a palh kho kan si i cucaah cun kan chimmi biafang tete kan i palh sualmi le cuticun duhfahnak deuh in kan khoih deuh sualmi biafang tete um sual cun a ruah zia te kha kan thiam u law a cohlan zia te kha kan thiam hram u ti zong kha zaangfah nawl kan duh hna i cun media pawl zong nih kan chimmi tete chungin a bultan in cikpiak in kan chim duhnak point kha fiang loin a karlak thil kha cikpiak in kan phawt piak chin hlah u timi te kha kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah nawl kan duhmi hna a si. Le tuzerh chung kan tlangtar cu hlawhtlinnak dawntu thil ti kha si. Hlawhtlinnak dawntu thil. Thla kan cam tikah zeicahdah kan hlawhtlin lo? Rian kan ṭuan tikah zeicahdah kan hlawhtlin lo? Chungkhar ah zeicahdah kan hlawhtlin lo? Khrihfabu zeicahdah kan hlawhtlin lo? Cu dawntu thil tete kha tuzarh chungah chim kai timhmi a si. Tuzan ah i ruahṭi ding kai thimmi Bible catlang cu Johan kuat khatnak a ngan pahnih a hme hlei nga a si lai. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil hna, mi nih porhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pa sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawng te an si dih. Vawlei le a chung ummi thil minung nih an duhmi hna hi a lo cuahmah cang sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal a nung. Bawmtu dingah Matthai a ngan 26 a hme 47 in ka vun rel ta lai. Bia a chim lengmang lio ah cun a zultu 12 lak i a rak i telmi Judah kha a rak phan. Tlangbawi upa pawl kha Judah upa hna nih an thlahmi mirunpi kha nam le thingtan i put in an rat a ratpi hna. Rawitu nih cun mi zapi cu hmelchunhnak a ra pek cia hna i ka hnamhmi cu tlaih nan duhmi kha a si lai, nan tlaih colh lai tiah a ti hna. Judah nih cun a phak cangka in Jesuh cu a hei fuh i, Saza, na cungah daihnak um ko seh, tiah a ti i a hnamh colh. Jesuh nih cun, Ka kawi, khulrang in tuah ko kun, tiah a leh. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pekpiak seh. Nihin ah kan thlacamnak hlawhtlinnak ah a dawntu thil, Pathian rian kan ṭuannak ah hlawhtlinnak a kan dawntu thil hi Laimi cu sifak ram kan si, mi harsa ram kan si bantukin vawlei chaw le va kan tlaihchan tuknak le sum le pai kan duh tuknak hi kan hlawhchamnak le kan sunghnak a si tawn. Hika Matthai 26 chung kha kan vun zoh si cun Jesuh Khrih cu an tlaih lai zan i Gethsemane dum thla cam lio ah khan Zultu 12 chung ai tel vemi Judas Iscariot cu mi bupi he khan an ra i cuticun Jesuh cu a vun fuh i saza na cungah daihnak um ko seh tiah a kaa cun a ti i a vun hnamh colh le ti. Judas Iscariot nih Jesuh a hnamhnak hi a dawt caah a si lo. Pum kha sinak ca zong a si lo. I tlaihchannak ca zong a si lo in Judas Iscariot nih Jesuh a hnamh hnawhchannak cu tangka 30 hmuhnak ruangah khan a rak si daih. A ka cun saza na cungah daihnak um seh a ti. A lenglei tuahsernak cun Jesuh cu a hnamh. Sinain Jesuh kha a dawt taktak ruangah, a tlaihchan ruangah, pum kha sinak ruang si loin tangka 30 hmuh ruah a hnamh. Nihin ni ah nang le kei te Pathian rian kan ṭuan kan ti, thlacam maicam bu kan derh kan ti, thawngṭha kan chim kan ti, crusade kan tuah kan ti i thlarau tlau dawtnak taktak le zawnruahnak taktak in maw na ṭuan? Siloah na nunnak ah Jesuh Khrih dawtnak taktak nih hmunhma a lak i cu dawtnak leiba cham duhnak taktak in dah Pathian rian na ṭuan asiloah tangka 30 hmuh dah na duh? Kanmah le kan nun cio te kha i check hna usih. Judas Iscariot nih zeicahdah Jesuh a zuar? Tanlun phetu nih a ṭialmi kan relmi ahcun Judas Iscariot timi min sullam cu Wantanu seipin ṭhan daw da miyawng kaing tu ti si tiah a rak leh. Chim duhmi cu Judas Iscariot hi dohthlennak lei ah miphun a daw bakmi dohthlen lei nak i a cawlcang bakmi hriamtlaitu si ti. Rom cozah kuttang ah Israel miphun cu rial dip in an rum lio ah cu Rom cozah kuttang i rial dipnak cun luat a duh tuk i cuticun miphun pi hi dohthlennak ah an ra cawlcanghnak chungah hin Judas Iscariot ai telmi si. Le cu saltannak an luatnak hnga ding caah cun he chet te an cawl lio ah Prophet Micah, Prophet Isaiah te hna nih an rak phuan chungmi Judah phun chung in siangpahrang pakhat a chuak lai i vawlei mi vialte kha a tei hna lai i cu siangpahrang nih cun vawlei hi uk lai. Leidip le lamun thawk lo mi kha cawisan hna lai. A miphun kha a cawi thlir lai timi biaphuan kha Judas Iscariot nih a theih ve tikah hi pa hi cu Judah siangpahrang a si ahcun kan miphun luattertu si lai, kan miphun saltan ah kan luattertu si lai, miphun vialte hi a tei dih lai, vawlei pumpi uk lai tiah a zumh i cucu thlarau lei thil si loin taksa lei thil in a rak zumh i a zulh. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih nih vawlei kha hriam le nam le ṭhawnnak le ralkap bu le ṭhutden in cawisannak in tei ai tim lo i teidornak in dawtnak in tei ai zuam i a bik in Matthai a ngan 21 chungah lano te ai cit i Jerusalem a luh lio khan Hosanna Hosanna Judah siangpahrang tiah an cawi thliar i mipi nih siangpahrang si dingah cawi thliar an timh lio ah Jesuh nih duhlon ai zukphiakmi thil a hmuh tikah Judas Iscariot cu Jesuh cawlcang ning le cawnpiaknak tete kha a ngaih tikah a ruah ning bantuk thil a si lo tikah khan a ruah ning bantuk thil a si lo tik khan Jesuh cu a zuar bak. Ni na dawtmi le nau hna, nang teh Jesuh na zulhnak ah hin zei bantuk tinhmi he dah na zulh i Pathian rianṭuannak ot ah hin zei bantuk ruahchannak dah Pathian rian na ṭuan ti hi a biapi taktak. A biapi taktak. Cucaah cun zohhmanh, nihin ah Laimi tampi hi Judas Iscariot bantukin dawt ruangah, saherh ruangah si loin tangka 30 hmuh duh ah Jesuh a hnammi kan tam tuk. Ka vun chim hmanh lai. Hlan lio ah Laitlang ah khua kan sak ting kan tuk lio ah atu i ramthumnak a phami fale nau le vialte hna nan mitthlam ah cuanter hmanh u. Laitlang na um lio ah mi tampi cu zu ding hi sa ei i rianṭuan zong fuam loin nu le pa chim ngai loin a vaivuan menmen mi kan rak tampi. Cu bantukin Laitlang khua le ram na um lio ah zu na din lio le sa na ei lio ah khan na rualchan na cingla nih khan hmuh zong an in duh theng lo i mi nung zong ah an in rel theng lo i va kal zu ding pa sa ei pa chim ngai lo pa tiah mi nih zei rel lomi zong na va si men ko lai nain Pathian nih an dawt i Malaysia te na va pha i cuticun Delhi na ram pha i Bawipa nih na nunnak te an thlen i ram thumnak te na phak tikah khan cun dawtu tampi na ngei cang. Ram thumnak na phak na cun rual tham tam tuk na ngei cang lai. Ni ni ka si e, na nute ka si e, na ṭang ka si e, na pu ka si e, na pa nau ka si e, tiah aan maihsatmi le rualchan cingla ka si tiah aa maihsatmi kha tam taktak an um lai. Kha pawl kha nangmah aan daw taktak tu an si lo. Judah Iscariot bantuk tangka 30 duh ah rualchan cingla kan si a timi tu an tam. Thopaw bantuk hawikom an tam. Thopaw cu a rim umnak poah a fu. An dawtu taktak cu zu na din lio le sa na ei lio khan thla an campiak tu le hmun ka thlum in an chawn i nangmah an tlaihchanmi kha dawtu tak cu an si cu. Zu din lio sa ei lio le zeihmanh zal chung a puar hlan le ngeihmi zeihmanh um lo lio le thil tuah thil ti khawhnak pakhat hmanh na ngeih lo lio lamkam na um lio ah khan zeihmanh an in rel tung lo i ram thumnak na phak nu i ka tu na si ka fa na si na ni ka si ka tang na tang ka si timi pawl khi dawtu tak an si lo. Judas Iscariot bantuk thil lungput an si. Kha te ruat man a pahnihnak Laimi cu democracy ram an vun khel ciammam i vuanci an i cuh ciammam i ramkhel politic an leih lio ahcun keimah nih thutdan ka hmuh i teinak ka hmuh cun nan khua siang kan sakpiak hna lai, lam kan serpiak hna lai, cute cun ṭhanchonak kan tuahpiak hna lai, a phunphun in bia kan kamh i e te kan i zum i me cu kan thlang na i MP in chuak i vuanci in chuak i lampi kut ton lampi ton kut tlaih hmanh kan tong ti lo. A zei lam sial piak bia, a zei siang sak piak bia, Anmah zal senh lawngte, anmah inn saknak ah, anmah nupi le ngawng ah, an fanu an fapa duh tawk in tlonlennak dingah sum le pai lawngte an kawl cang i ram le miphun ca rian ṭuan ti lo. Halkha lungbiak innpi ah crusade an ka sawm lio ah ka rak chim bal cang Nehemiah. Nehemiah cu Jerusalem vauruang vialte ai bauh dihmi a rawkmi vialte remh ding ah khan rian a ṭuan lio ah khan Nehemiah a ngan panga na rel cun Nehemiah nih hitin ti maw Israel mi hna ṭuan ko u i din hlah u teima ko u ṭuan ko u keimah zong ka um sawsawh lo hi ka sal hna he ka mithi salang hna he kan ṭuan hi cun ra thei u keimah hlan i bawi a ra ṭuanmi nih cun ṭuan man kha lahkhah an lak i ei awk rawl zong kha an i rawn. Sihmanhsehlaw kei cu Jerusalem kulh lio a si caah a rawkmi rem lio a si caah ṭuan man ka la lo hi, hlawh ka la lo hi, cu lawng man hlawh ka lak lo lawng man si loin ka mithi ka salang ka sin um tiang in rian kan ṭuan dih ve hi tiah a timi kha na hmuh lai. Nehemiah cu Jerusalem a rawkmi a remh lio khan ṭuan man a la lo. Angki zal ah san ai tim lo. A nupi a fale caah san ai tim lo. A innchungkhar caah tangka hmuh ai tim lo. A thazaang tu a chuah. A ngeih a chiah tu a pek. Ṭuan man lak lo bak in Jerusalem vampang kha kulh nain nihin kan nih Laimi MP pawl cu vuanci kan chuah bak bak in sum le pai kan kawl colh. Tangka kan kawl colh, inn ṭha kan sa colh, kan fale motor ṭha kan cawkpiak colh hna, ram le miphun caah cun kan ruat ti lo. Judah Iscariot bantuk. Judah Iscariot nih cun Jesuh cu an hamh nain a dawt ca si lo, tangka 30 mu duh ca si. Ni ni ah ram kan dawt caah MP kan i cuh lo, kanmah pawcawmnak le tangka hmuhnak ah ai cuhmi kan um, an dihlak ka ti lo. Micheu MP cu miphun dawt ruang an i cuh lo, thutden duh ah tangka duh ah ai cuhmi an tam. Cucu ṭham khat ṭham nih an ṭuan ah khan an theipar an hmuh ko hna lai. Cucaah cun Judah Iscariot bantuk kan tampi. Cucaah miphun a ṭhangcho lo. Cucaah Laitlang a ṭhangcho lo. Thandawntu cu vawlei kan tlaihchan tuk. Tangka kan duh tuk. Ṭha tein ruat u le nau. Ṭha tein ruat hmanh. Cucaah cun vawlei zohchih in Pathian rian ṭuan ai timmi, vawlei chaw le va ruahchannak he Pathian rian ai ṭuan ai timmi, rian a ṭuanmi hi hmailei ah an kal kho len bal lo. Harnak an ton i retheihnak an ton cun hnulei an i let dih colh. Ka chim hmanh lai. Hlan lio deuh ahcun vuan ṭhannak cha in pastor lahkhah tam deuh. Cozah rianṭuannak in pastor lahkhah a tam deuh caah tanghra awng paohpaoh cu pastor a ben dih si. Awng kho lomi zong kha living chat pawl ah ben dih kan si. Bible siang kai kha a khetsa taktak in kai dih. Pathian nih thim ma thim lo ti zong kan thei lo. Ka fa hi a piangthar ma piangthar lo ti zong kan thei lo. Ka fa hi Pathian nih a mang lai ma mang lo ti zong kan tuak lo. La kha einak paohpaoh ding kha kan i zuam cio nu le pa le nih fale nau le vialte kha Bible siang ah kan kaiter. Bu chung kan um, kan fale Bible siang an dih, rian an pek hna lo cu bu dang chuah kan i tim. Judah Iscariot bantukin Jesuh dawt ruangah hnamh lo tangka 30 ruah hnammi kan tampi. Kha rian cu vun ṭuan ciammam i khua le caan a vun i thleng ciammam i Reverend lahkhah tingkhat si ai. Reverend lahkhah tingkhat si lio khan uknak a vun thleng ciammam i Laitlang lei i Mula ṭan sianginn i a ṭhuai ṭhuai vuan ṭhan lahkhah tingkhat le thong sawm kua tinghnih si ai. Mupiah pawl an lahkhah tinghnih le sawm ni sawm nga si ai. Cu tik cun zeidah um? Pastor bak in a chuak i cawng sia a lut ṭhan mi an um. Ka theih mi an um. Kha ruat hmanh. Pastor bak in a chuak i company a lut mi an um. Bible siang ah kai hi degree a la la na ten thawng chim loin vawlei rian a ṭuanmi tampi an um. Cu hna pawl cu tuukhal ṭha kan ti kho hna lai maw? Jesuh a daw kan ti kho hna lai maw? Cun cu lahkhah pei kan dawi ko cu, tangka pei kan dawi ko cu. Judas Iscariot bantuk Jesuh dawt ruangah hnamh loin tangka 30 ruah hnammi kan tampi u le nau. Cucaah kan ram a dam lo. Ruat hmanh, Laimi mission rian ṭuan kan ti i mission cu rian kan ṭuan ciammam i kha Micheu nih cun aw missionary pahnih pathum te khi an thlah i ramdang bawmtu sponsor pawl kha an auh hna i report an pek hna cun missionary veizah a thlahmi bantuk bia an chim. An thlah takmi cu pahnih pathum lawng si. Ruat hmanh, Bawipa a lawm hnga maw? Mission field ah ka kal tawn i ka theih bakmi cu missionary pakhat nih min min hnih in bu bu hnuih sin in lahkhah lami nan um. Bawipa lawm hnga maw? Minung pakhat nih min min nih a ngei i lahkhah hmun nih a lami nan um. Bawipa lawm hnga maw? Dawmi le nau hna ṭha tein ruat hmanh. Bible siang kan der a ṭha tuk. Sinain Bible kan Bible siang na cantling rian ṭuantu pali kan ngei. A chingpai rian ṭuantu pali kan ngei. Asinain sponsor sin ahcun cantling rian ṭuantu paruk, pastime rian ṭuantu paruk tiah minung palei nih lahkhah kan ṭin. Bawipa lawm hnga maw? Cucaah Bible siang zong kan der a ṭha tuk i ka sang ngakchia hi pawl in keimah siang na chuakmi hi Pathian mi hman sinah seh, thawngṭha sal ṭha sinah seh ti duhnak taktak kan ngei maw? Kan sang ngakchia te Pathian mi hman an chuak maw ti kan check ti lo. Kanmah cu motor kan i cawk, inn kan i cawk. Bawipa lawm hnga maw? Dawmi le nau hna ṭha tein ruat hna hmanh si. Nihin ah Judah Iskariot nih cun Jesuh cu a hnamh ko nain a dawt ruangah a hnam lo. A dawt ruangah a hnam lo. Tangka 30 hmuhnak ruah a dawk a hnamh cu. Nihin ni ah na nunnak ah Jesuh dawtnak taktak kha background lak Jesuh dawtnak taktak ruangah Pathian rian na ṭuan maw? Jesuh dawtnak taktak nih na nun an uk maw? Asiloah vawleicung chaw le va zohchin maw Pathian rian na ṭuan maw? Lahkhah ruah dah na cawn na Pathian rian na ṭuan na nunnak a check man. Hihi dawkaw dawntu si cu. Hi dawkaw dawntu si cu kan ṭhan dawntu si cu. Cucaah cun dawmi le nau hna zoh hmanh. Judas Iscariot cu a ruah ning le a duh ning bantuk thil a kal lo tikah Jesuh a zuar bak. Judas Iscariot cu a ruah ning bantuk thil kal ti lo, a duh ning bantuk thil kal ti lo. Jesuh nih cun teidornak in tei ai tim cang, dawtnak in tei ai tim cang. Pa nawl ngeihnak lam kha ai thim cang. Cu tikah Judas Iscariot nih cohlang kho ti lo. Judas Iscariot nih a duh ning cun a ṭhawnnak kha chuah seh, Rom ralkap vialte kha thlu dih hna seh, pennak vialte kha hrawk seh, Judah kha cawisang seh, siangpahrang i cang selaw mah cun a zumh hnga nain Jesuh nih cun khati khan rian a ṭuan lo i pa nawl ngeihnak tein teidornak tein dawtnak tein vawlei tei ai timh tikah Judas Iscariot a ruah ning a si lo ti lo tikah Jesuh a zuar. Dawmi le nau hna cathiang chung kan zoh hmanh lai. Maka cu mipa pakhat nih Jesuh kha a kalnak kip ah zulh le ti. Changreu panga le nga changreu panga le nga pahnih karhter. Minung thong nga nih an ei. Allah a mak tuk eh. Hi pa hi ka zulh ahcun zeitik mak rawl ṭam lai lo. Changreu a karhter khotu, nga karhter khotu, hi pa zulh phu si ti. Mizaw a damter. Allah mizaw a damter kho hoi. Hi pa ka zulh ahcun mithmai ṭha ka co lai ti. Khuachia ṭhawl, khuachia ṭhawl zulh phu taktak si ti. A lung a tho tuk cang. Zulh a duh tuk cang. Nga karhter peng lai, khuachia ṭhawl peng lai, mizaw damter peng lai ti kha a ruah i Jesuh zulh ding ah khan biakhiahnak tuah ka zulh bak lai ti. Jesuh hnu lei khan a hei dawi, siapa, siapa, zeitin na kalnak kip ah kan zulh lai, na thihnak ka thi lai, na nunnak ka nung lai, zeizong vialte kaltak na hnu lei kan zulh lai. Jesuh nih na ka zulh taktak lai maw? Zul bak. Ti sun bia kan chim lai maw? Ka chim siapa zeidah? Canghngia nih khin kua an ngeih i vate nih khin bu an ngeih. Sihmanhsehlaw kaan zul lai na timi mi fapa hi luchiahnak ihnak hmanh ka ngei lai lo hi na ka zul lai maw ti. Annih tlangval pa nih khan cun nga karhter lai, changreu karhter lai, mizaw damter lai, khuachia ṭhawl lai, kan kalnak kip ah mi conglawmh kan tong lai, mi thangthat kan tong lai, mithmai ṭha kan co lai ti aa ruah ai. Sinain Jesuh nih a vun lehnak biafang cu canghngia nih kuan ngei, vate nih bu in ngei, kei cu ihnak hmanh ka ngei lai lo hi, harsatnak retheihnak kan tuar lai hi, na ngamh maw ka na ka zul lai maw ti cang. Dawmi u le nau nang teh zei bantuk tinhmi dah Pathian rian ṭuan nai tim? Kha ruat hmanh. Cu tikah cun cu pa nih cun sazapa zulh cu kan zulh ko ne la la mu inn ah ka va lawi ta lai i ka chungkhat pawl kha dam tein te an kut ka va tlai ta hna lai ti. E va kal kun a ti. A chungkhat kut tlai a kalmi mipa cu a chuak ti lo. Zeicah a ruah ning bantuk si ti lo, a duh ning bantuk si ti lo tikah Jesuh zulh a ngamh ti lo. Nang teh Pathian rian ka ṭuan lai, lahkhah ka ei lai, ṭhutdan ka ngah lai, thluachuah ka co lai tiah maw nai tim? Ruat hmanh. Thla ka campiak hna lai i kha ramdang kan kalnak ah ka tonmi thil bak cu a bu min ka chim lai lo. Maka ramdang kalnak Khrihfabu bu khat ah an Khrihfa upa pa nih a timi cu siapa kan nih cu aw kan member sin i inn kip va i thlacam te hna hi kan duh lem lo ti. Ka fiang colh. Zeicaah ramdang kan kal inn kip ah thlacam kan vak dawtnak taktak maw si lakphak ti man dah kan i ruahchan deuh. Inn kip ah kan kal ahcun dollar 50 tal pek hau fangkul tal pek hau ma cu dollar fangkul le 50 zo ma thlacam va na duh ti sun Laitlang pastor na ṭuan lio te na member in na vak bal maw? Ti si ahcun Laitlang pastor na ṭuan ah na member in na vak bal maw? Ti sun Laitlang na umnak inn ah teh inn khat hnu inn khat Laitlang na umnak khua teh na umnak sang ah teh nuhmei na thla na cam bal maw? Zu zu ding mi na thla na cam bal maw? Zeicah ram thumnak lawnglawng i mi inn kip thlacam cu zeicah na duh? Dawmi le nau na ṭha tein ruat si. Ṭha tein ruat si. Ya Laitlang vial thlacam nai tim lo. Ya ram thumnak vial thlacam na fuam. Kannih bu cu innkip thlacam va te na pastor le Khrihfa upa theih lo cun khut kan piu lo ti. A si ding si an hmaan tuk. Ram thumnak ummi vialte kan upat tuk hna. Nan rianṭuanmi thil vialte chungin kha bantuk tuk tak ah a kalmi tam tuk. A kalmi tam tuk. Khrihfabu thawhbur nan ti, khuatlang thawhbur nan ti, mihar bawmhnak eh nan ti, atu hun ah cu meikang bawmhnak eh nan ti, ralzam bawmhnak eh nan ti, nanmah rianṭuanmi vialte zeitluk in dah a leng a va chuah lai, dohthlennak ca eh nan ti, cu lawng si loin ka ni ca eh, ka ṭang ca eh, Laitlang a rualchan cingla ca eh nan ti, maw ram thumnak ummi nan hmai khah hmanh si lei lo. Nan hmai khah hmanh si lei lo. Cucu kan in tlawn tik hna ah tangka kawlnak an hmangmi hna zong kan um hawi. Thatin ruat. Thlacam ma ti ko Bawipa nih an fial cun zeicahdah ka khuaruahhar mi cu zeicahdah Laitlang sifak nuhmei ngakṭah sinah thlacam Bawipa nih an fial hnga lo. American Khrihfabu sin lawng thlacam zeicahdah an fial hnga. Australia lawnglawng zeicahdah thlacam hi na lung a chuah hnga. Ruah hau. Dawmi ruah hau. Cucaah cun cu mi pa tlangval pa te cu Jesuh zulh biakhiahnak a tuahnak a ruang cu changreu a karhter, nga a karhter, khuachia a ṭhawl, mizaw a damter, sunparnak lawng te kha a hmuh i thluachuah lawng te a hmuh tikah thluachuah zohchin Jesuh zulh ai tim tikah Jesuh nih petto in a chimmi cu canghngia nih kuan ngei, vate nih bu an ngei, kei cu ihnak hmun hmanh ka ngei lai lo hi, na ka zul lai maw ti tikah cun Jesuh zulh aa let bak. Pathian rianṭuan hi aw Rom cakuat chungah ti Paul nih zumhnak zumhnak kan timi he zumhnak lawng si lo ee a temhinnak i hrawm zong si ee ti. Temhinnak i hrawm zong si ee ti. Pathian rianṭuan Pathian rianṭuan timi temhinnak i hrawm hau ee ti. Sifah zong thim hau ee ti. Retheih zong tuar hau ee ti. Rawlṭam zong tuar hau ee ti. Cuticun mi thlanglamhnak zong tuar hau ee ti. Harsatnak le retheihnak ai hrawmmi lawnglawng nih Khrih sunparnak an hrawm lai. Dawmi le nau hna, nang Jesuh na hnamhmi zei bantuk thinlung put dah na hnamh? Khuakip te thawngṭha bia chim na kal tikah hin zeidah naa ruahchan? A zei khi te khi dah nai tinh ni thawngṭha kan chim ti kha a biapi tuk, a biapi tuk ee. Cucaah nihin ah zoh hmanh David nun. David cu keimah vial in ṭha lo ṭha ko mi ka biakmi Pathian vel puan thlam i biak a si kho lo. Cucaah cun ka biakmi Pathian caah biakinn ka sak lai a ti i sui a hlut, ngun a hlut, thilru thilri vial a herhmi vialte a khon dih. David nih cun a Pathian caah a ngeihmi chung i sui, ngun, a thazaang a hlut, biakinn saknak ca dingah ṭha tein a timhlamh dih. Ṭha tein timhlamh dih. Bawipa caah a pek. Ṭha tein ruat hmanh. Nihin ni ah mu zumtu le nau hna Khrihfabu hi kanmah hlawknak ca ding le miaknak ca ding le pawcawmnak ca ding ah Bawipa nih a derhmi Khrihfabu si lo. Khrihfabu hi zumtu pawl nih thlaici kan tuhnak, lo rian kan ṭuannak lo hma a kan derhpiakmi tu si deuh. Cucaah Khrihfabu sinin zeidah ka hmuh lai tiah i ruahchan hlah. Khrihfabu caah zeizat dah ka pek khawh lai ti tu kha i zuam hna usih. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co seh. Cu lawnglawng ah kan Khrihfabu thang lai. Khrihfabu sinin zeidah kaa miak lai? Khrihfabu sin zeidah ka hlawk lai timi na bawh tuk a sin Judah Iskariot thinlung put na ngei. Khrihfabu ca zeitin dah ka pek lai? Khrihfabu ca zeitluk dah sifah ka tuar khawh lai? Khrihfabu ca ka caan zeitin dah ka pek lai? Ti tu kha i zuam law na duh herhmi a theitu Pathian tu nih khan na herhmi kha a tlinter ve lai. Bawipa sunparnak co ko seh. David nih cun Pathian biakinn caah a ngeihmi sui lungun chaw le va hlut. Sidar thing kha ṭha tein a remh cia, a timhlamh cia dih. Pathian nih David cu biakinn saknak nawl a pek lo caah amah kut in biakinn sa hlah hmanh selaw biakinn saknak ca ding a herhmi thing le rua le sui le ngun vialte kha David nih a timhlamh chia dih. Nihin ah Pathian nih a kan kentermi pahrang le talent ai dang cio. Thawngṭha biachim ah Bawipa nih in hmang hlah hmanh selaw thlacam ah an hman khawh. Thlacam ah in hmang hlah hmanh selaw chaw le va in Bawipa ram caah i tel khawh si. David cu Pathian nih biakinn a kut in saknak nawl cu pe hlah hmanh selaw biakinn saknak ca ding a herhmi thil vialte cu timhlamhnak nawl Bawipa nih pek. A timhlamh dih. Bawipa caah pek bak. Pek nun a ngei. A fapa Solomon. Bible ṭha tein na zoh cun Solomon chan a vun phai i David a pa David nih a timhlammi sui le ngun le chaw le va le thil le ri vialte khan biakinn cu a sak i Solomon nih amah umnak dingah tupi chungah siangpahrang inn a sakmi cu kum 13 chung a renh i a sak e ti. Sihmanhsehlaw a pa nih a timhlamh cia dihmi biakinn cu kum sarih ah a sak e. Pathian biakinn ca vial kum sarih. Amah umnak inn ca vial kum 13. Bawipa a lawm hnga maw? Dawmi le nau hna, nihin ni ah Bawipa nih damnak a kan pek. Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Bawipa nih thluachuah phunkip a kan pek i TC ah damnak petu Pathian caah, an dawtu Pathian caah, thluachuah an petu Pathian caah na caan zeizat dah na hman khawh? Na chawva zeizat dah na hman khawh? Solomon nih cun Pathian biakinn cu kum sarih ah eklak a sak nain amah tupi chung a umnak inn tu cu kum 13 a sak i ti. Bawipa lawm hnga maw? Cu lawng si loin Solomon cu amah nuamhnak le amah duhnak lawng kha hmai a chiah i Pathian bia kha a lonh i ramdang nu ṭhi hlah timi kha a lonh i ramdang nu a ṭhit ciammam hna ee ti. A ṭhitmi ramdang nu nih khan an Pathian cio kha an i ken tikah Jerusalem pawng hrawng cu siasal biakṭheng in a khah tikah Bawipa ai lawm ti lo. Cucaah Solomon cu hla zong a phuah kho ti lo, phungthluk bia zong a chim kho ti lo i Solomon chan ahcun a taksa sinak in nuamhnak le hnangamnak kha a kawl caah ti. Cu aa nuamhnak ding le ai lawmhnak ding a kawlnak i a dihmi chaw le va vialte kha mipi sinin ngunkhuai a lak caah Solomon chan ahcun Israel mipi hi an vulvai dih ee, an thilrit dih ee, an khinghram dih ee ti. Dawmi le nau hna, nang David nunnak maw na ngeih deuh Solomon dah? David nih cun Pathian caah a timhlamh i Solomon nih cun Pathian chaw le va kha a sawksam. Dawmi le nau hna, nang teh, kei teh, nitin kan nunnak ah thla kan cam tikah chawva hmuhnak lawnglawng ah maw thla kan cam? Kan herhmi um caan lawnglawng ah maw Jesuh ke ram ah kan khuk kan i bil? Dawmi tete ka khang lai. Atu lio te hi kan nih innchungkhar ka tuah bak ve mi ka Bawipa nih a ka fianter mi cu zei paoh siah zan chiar te chungkhar thlacamnak kan tuah. Mah chungkhar thlacamnak kan tuah hlan ah virus a zual lingcing te ka dam ka te bak a zeidah ka tuah cun kan inn chung khawkhar lawng bak midang tel loin kan inn chung khawkhar lawng bak crusade ka tuah hna. Ka nupi le ka fale crusade ka tuah hna zarh khat bak. Cu crusade ka tuah bak in biakhiahnak kan tuahmi cu zan chiar te chungkhar pumhnak kan thlah lai lo pakhat pahnihnak nikhat ah vuikhat peng thlacamnak khaan ah luh in Bawipa sinah lawmh bia kan thawh kan chim lai ti kha biakhiahnak kan tuah i ka fapa niangmi kum 12 lawng si ma cu kum 12 zong nikhat ah vuikhat a kai thlacamnak khan a lut lawmh bia na chim lai ka fanu le zong lawmh bia na chim lai ka nupi zong chim kem zong kan chim nikhat ah vuikhat thlacamnak khan ah lu in Pathian sinah lunglawmh bia kan chim. Pathian sinah lunglawm bia kan chim. Ram le miphun ca thla kan cam ve, kan si khawh tawk ten. Khrihfabu ca thla kan cam. Nikhat ah voikhat ahohmanh tlolh lo. Cucu kan innchungkhar kan tuah bak mi si. Ka chim duhmi zeitin dah ka chim duh? Dawmi le nau hna, na caan zeitin dah na hman? An dawtu Pathian ca caan zeizat dah na pek? An dawtu Pathian ca na khuk vizat dah nai bil? Tha tein ruat. Kan nun i check hna usih. Zeicahdah Laimi kan ṭhen a har? A har. Israel mi hna cu Egypt sal in an luat i Kanaan ram conak ding ah hin Bible thiam pawl nih ni 40 kal ding a si e ti, ni 40 a phak ding a si e ti. Sinain ni 40 phak ding kha kum 40 ah an luh khawh. Zeicah lampi ah cami puai an sungh lengmang caah kum 40 an rau. Laimi kum 100 darkhing kan tum cang i nihin ah Kanaan ram kan lut kho maw? Bawipa kan lawmhter kho maw? Nihin ah bawmh hal lawng te kan si rih ko lo maw? Kanmah nih teh Kanmah nih teh kanmah chungchuak in teh Bawipa rian kan ṭuan cang maw? Atu lio chan hoi nai cu atu kan ram boruak hi aw mi kut rul tlai tim hlah, nangmah hrimhrim i tel caan si. Na tangka zong chuah ve, na thlacamnak zong chuah ve, na khukbilnak zong chuah ve, na chawva zong chuah ve. Ram le miphun caah atu hi i tel caan a si. I tel caan si. Mi chuahmi lawng ah khan amen pe hlah, nangmah hrimhrim na tel caan hau. Na tel caan a si cang. Tisun nang ta na tel maw? Kan si khawh tawk kan i telmi Bawipa nih thei ko seh. Kan pawngkam nih thei ko hna seh. Cucaah cun ka dawmi le nau hna, hmuh lei lawng ruat hlah. Hmuh lei lawng ruat hlah. Vawlei hi siseh, a chung ummi thilri siseh, na tlaihchan tuk ahcun na chungah Pathian dawtnak um lo ee. Zeicahtiah vawlei hi cu a ziam thluahmah a lo thluahmah ko ee. Pathian bia lawnglawng a hmun i a nung thluahmah ko ee. Pathian a daw taktak mi cun vawlei hin tlaihchan ti lo te. Cucaah Paul nih cun kei ka nunnak cu Khrih si. Khrih ka ngeih cang nun cun vawlei cung chaw le va vialte hi cu ee ka ca hmun thur menmen an si cang ee te. Bawipa sunparnak co ko seh. Nihin rum kan duh tuk. Nihin chaw le va kan duh tuk. Nihin ah zarhpini hmanh ah din kho lo Pathian Pathian biak hmanh biak hmanh phak kho lo rian kan ṭuan. Dawtmi Salm caṭialtu hmanh a ṭialmi te kha vun philh hlah ca. Khuasak tintuknak ruah zingka tein thawh i zan khuamui tiang i nek ṭualmal hi hlawhtlinnak a si lem lo. Zeicahtiah Bawipa nih a dawtmi a fale hna cu an i hngelh kar ah an duhmi kha pek ko hna ti tung. Khuasak tin tuk ruah tin pholang lo tein tin si khin hnemkhiar tuk i rumnak si lo sifah chinnak tu si ti a ti tung. Zarhpini hmanh pum kho lo tiangin tangka kan kawlmi Bawipa lawm hnga maw? Ka dawmi u le nau hna, zarhpini tiang hmanh din loin tangka kan kawlmi hi Bawipa lawm hnga maw? Tha ten ruat hmanh. Kha dawmi le nau hna, Elisa nunnak te kan cawng ta le. Naaman ralbawipa cu a thingmui zawtnak damnak dingah Israel ram a kal lio khan Elisa sin a va kal i Elisa nih Jordan tiva vui sarih vai kholh na dam lai tiah a ti tikah Naaman nih a lung a ṭhum i Elisa chim ning bak in Jordan tiva vui sarih aa vak kholh i Naaman cu a dam ee. A dam tikah zeidah thil a cang? Naaman nih cun hi tluk ningzah mualphonak chung ka dam cang caah ti ai lawm tuk i aa kenmi sui le ngun le lamhmang ṭhiapuan kha Elisa cu laksawng a pek i ti. Naaman nih cun thingmui zawtnak a dam cang caah ai lawm tuk i ai kenmi sui le ngun le chaw le va le lamhmang ṭhiapuan kha Elisa kha laksawng a pek tikah Elisa nih zeitin in dah a leh? Naaman, na laksawng pakhat hmanh ka la lo. Zeicahtiah nangmah aan damtertu keimah ka si lo. Pathian nih an damter. Bawipa sunpar co ko seh. Na laksawng pakhat hmanh ka la lo. Zeicah nangmah aan damtertu keimah ka si lo. Pathian a si. Bawipa sunpar co ko seh. Sihmanhsehlaw nihin kan nih Laimi cu keimah nih thla ka campiak a dam. Keimah nih ka cawnpiak i a thlarau ka tlaih. Khikhi ka thlarau fa si. Keimah nih ka tuah, keimah nih ka tuah kan ti dih. Thla kan cam pah manh khin zeimaw zeimaw kan i ruahchan. A cheukhat thlachiat a ruat lomi cu thlacam pah te hna biaphuan an hmang. Sifeih tu hau, sifeih tu hau ti te hna biaphuan kan hmang. Tha ten ruat. Tha ten ruat. Elisa nih cun Naaman hi biatak a pemh lo hi pemh cang seh. Cucaah cun thei seh. Hi Naaman a damnak hin Bawipa Pathian tu nih sunparnak co seh a ti i Naaman nangmah an damtertu keimah ka si lo te. Pathian nih an damter te. Bawipa sunparnak co ko seh. Cucu nihin ah kan thinlung put a si ding si. Sinain nang le kei cu si lo. Thawngṭha kan chim tikah seh chihmi kan ngei. Thla kan cam tikah kan i tinhmi ai dang. Vawlei thil seh chih in vawlei chaw le va seh chin thla kan cam. Thluachuah lawnglawng kan duh. Thluachuah petu Jesuh kan philh. Cucaah dawtmi le nam hna, nihin kan ram a dam lonak hi mi si cu. Kan ram dam lonak mi si cu. Cucaah nihin na ka ruah tawn hi, nihin na kan Laitlang ah zei bantuk minung nih dah Pathian nih hman? Keimah ka si khawh tawk te khin ka hei tuak ve. Zei bantuk minung nih dah Pathian nih hman? Keimah ka si khawh tawk te ka tuak tikah doctor degree a ngahmi khin si lem lo. Reverend pipi khin si lem lo. Jesuh dawtnak nih an nunnak a uk i midang cungah dawtnak a ngeimi paohpaoh Bawipa nih hman. Bawipa sunpar co ko seh. Thlarau tlau zawn ruahnak taktak, thlarau tlau dawtnak taktak thinlung na ngeih cun cu thlarau tlau ca a herhmi Pathian biatak kha na hmurka Bawipa nih an chiah ko lai ti. Bawipa nih an chiah ko lai ti. Cucaah zan zan zong thla ka cam. Thla ka cam i ke ti dei lei pakhat bak ka hlau. Pakhat bak ka hlau i Bawipa ni na thawngtha ka chim lai ka hmurka ka ka lei dang te nangmah nih ka kilveng aw mi ngaih ka chiatter sual nak hnga lo biafang ka palh nak hnga lo ka bawm aw te thla ka cam i mah lio bak ah Bawipa nih a vun ka cawn piak i kha thaizing ah ka tial te le ka a tlau dih lai cucaah cun thawh hau te dei lei bak ah ka tho i mei ka van i Marcy nu nih kan nu nih zei na tuah si lo ka tial lo cun ka tlau dih le kha na mit kha i chin la puan lu kha i khuh ko te mei ka van i nihin ah ka chimmi te zan zan ah ka tial mi ka chap mi tampi um Bawipa na ka chap mi tampi um ka chim duh mi zei dah ka chim duh nihin ah hin aw hmuhnak lei lawng te duh phun in Pathian rian a tuan mi zeitik hmanh ah an chan sau lo. Hmuhnak lawnglawng a duhmi cucaah cu pei lamkaltu chungah hmuhnak lei in aw peknak lei in lawmhnak um deuh a ti cu. Cucaah nizan ah ka chim cang. Nizan ka chim cangmi cu Khrihfa nun timi cu pek nun in ai thok. Kan Pathian hrimhrim nih vawlei a dawt caah fapa pek. A pekmi fapa hrimhrim nih nangmah le keimah kan luat khawh nakhnga ding caah a nunnak a pek. Pek nun in ai thokmi zumtu Jesuh kan i a zultu poah cu pek nun kan ngei lai. Midang caah pek nun kan ngei lai. Bawipa sunpar co ko seh. Midang sin in hmuh i tim tuk hlah. Hmuh lawnglawng i tim hlah. Cucaah cun aw cucaah cun kan nun kan ṭhen a dawntu thil hi kan i tinhmi a ṭhat lo caah hin dawkaw kan ṭhen hi a pih tawn cu. Cucaah Elisa nih cun Pathian laksawng sorry Elisa nih cun Naaman lakmi laksawng bak a la duh lo. Kan la bak lai lo. Ka Pathian nih an damter caah Pathian tu kha sunparnak pe seh ti. A la duh bak lo i Elis sorry Naaman cu a rangleng ai chit a kal hi a kal i Elisa salpa Gehazi nih Naaman nih a chuahmi sui le ngun kha a mit a thi tuk i Naaman hnu le a va dawi i rangleng cu a va pak maw ralbawipa di a rih zeidah cang ka bawipa Elisa nih a sui le a ngun kha tlawmpal tein rak ka pe seh an ti a va ti Gehazi nih cun na Elisa min zuar in Eh, Gehazi nih cun Elisa min zuar in Naaman sinin sui le ngun le chaw le va tlawmpal cu a lak taktak i ka hmuh cang tiah ai lawm i ai lawmhnak ca hmanh rau rih lo Naaman thinghmui vialte cu Gehazi cungah tlung. Chaw le va a duh tukmi hna cu zeitik hmanh ah Pathian hmaika sau an dir kho lo. Gehazi nih Elisa min zuar in Naaman sin sui le ngun chaw le va a lak ruangah Naaman thinghmui zawtnak cu a cung a tlung. Nihin ah Jesuh min kan zuar sual maw? Thlarau hi a luai tung san kan hmang sual maw? Bible hi Pathian bia a ping le a pang in tangka hmuhnak ding kan kan la sual maw? Cucaah cun pek kan ti cu Calvary sumdawng a kan timi an mawh lo cu te. Calvary sumdawng kan tam tuk cu te. Makata Bungkhua nih crusade ka sawm. Camping. Bungkhua hi ka pi hi Bungkhua si i ka pi hi Hlawnching si. Ka pa nu hi Bungkhua si. Camping an sawm i Bungkhua hi vuili hrawng crusade ka rak tuah bal. Kum thong hnih kum nga kum ruk kum si kum riat ah mah lio chan ahcun aw cycle te kan rak laksawng pek chan a si lo aw laksawng fang ka man vuili ka tuah cun laksawng fang ka man ka pe bal lo. Laksawng lo chan su. Le atu ni kum kum thong ni atu kum thong ni kum 20 ah khan camping tu thawngpang a chiat hnu pi in dako Bungkhua ka phak cu. Ana ting hnu pi ani ka hnu pi ka le mi bom puah di hnu dako Bungkhua ka phak cu. Cu ka cun Bungkhua Khrihfa upa pakhat pa nih phone rak chon. Sere nang cu kan khua bantuk kan in rel hi kanmah minung bantuk kan in ruah caah hlangfang te kan hal lai. Camping cu kan in sawm cai na ret zeizah dah sia ka ti. Ah, ya, ret in Pathian rian ṭuan mi cu an um maw? An um hen ta, an um ca cu bek an hal cu. Nang te camping kan in sawm na ret zeizah dah si ti an ka hal ko e. Ah, ka duale hna ti si cun aw namah hlan te khan lungler nubu kainpong sung nubu nih bukifot nubu nih crusade lungler an ka sawm le laksawng zeizat dah nan pek timi kha ra hal te u ka ti. Ka dawmi le nau hna, zeitluk dah ngaihchia si. Calvary sumdawng thawngṭha kan zuar sual maw? Bungkhua nih dawh an kal cu na ret zeizat dah si tiah. Yan in ka hal ka ti, ret a ngeimi an um. Kei ka ret cu cu si ti a kan timi bak an um ti. Dawmi le nau hna ṭha tein ruat, ṭha tein ruat. Elisa nih cun Naaman a damnak ding ah hin Pathian sunparnak tu ka hmai a chia i amah hmuhnak ding pakhat a tuak lo. Cucaah laksawng a pekmi hmanh kha la lo i Pathian nih an damter, keimah damter tuk si lo caah keimah laksawng pek hau lo a ti. Cucaah cun aw crusade kan tuah, camping kan tuahmi hi mu kan rian te dawh kan ṭuan ko cu. Jesuh Khrih dawtnak leiba kan cham khi dawh si ko cu. Cucaah khua an ngal vel an ngei i ar te a kan thah, laphak ti te a kan ser cu i lawm ko. Cu theng ka mang tila na rian si ka rian si, dawtnak leiba kan cham si. Ret i khial hlah. Cucaah zoh hmanh, a donghnak bik ah Sodom le Gomorrah ah Lot le innchungkhar cu an um i tlangcung siangpahrang panga nih Sodom le Gomorrah cu an tuk i minung vialte an tlaih dih, hranchaw vialte an i kalpi dih. Mah cu thawng cu Abraham nih theih. E, ka tupa Lot te innchungkhar ral nih an tlaih hna. Kan i ṭhen cang hmanh ah tu le fa kan si caah ka va chan chuah a hau a ti i Abraham nih a mithi a salang chung ral tuk thiamthiam kha ai thim ai thim hna i tlangcung siangpahrang panga cu a va tuk. A va tuk i ral cu a tei i minung vialte kha a rak kirpi hna. Hranchaw vialte a rak kirpi hna i Sodom le Gomorrah siangpahrang pa sinah, siangpahrang pa, na minung vialte ka rak kirpi hna i na hranchaw vialte ka rak kirpi hna. Sodom le Gomorrah siangpahrang pa nih zeitin dah ti? Maw mipa, kai lawm tuk, ka sung cang tiah ka ruahmi minung vialte na kirpi hna i ka sung cang tiah ka ruahmi hranchaw vialte na kirpi hna caah minung lawng lawng kha chia ta hna law hranchaw vialte cu i lak dih in ti. Hranchaw vialte cu i lak dih in ti. Abraham nih zeitin dah le Maw siangpahrang pa, na laksawng chungin phanat chia tuah khat hmanh ka lai lo. Zeicahtiah Abraham cu Sodom le Gomorrah siangpahrang pa laksawng a rum in ka ti sual lai. Kei cu Bawipa nih a ka kammi thluachuah tu ka bawh ko lai ti. Bawipa sungpar co ko seh. Abraham nih Sodom le Gomorrah siangpahrang pa laksawng pakhat hmanh a la lo. Na phanat chia zong ka lai lo. Kei cu Pathian a kammi thluachuah tu or ko ning. Zeicahtiah mi nih Sodom le Gomorrah siangpahrang laksawng Abraham a rum in ka ti sual lai. Pathian thluachuah le Pathian biakam tu rum ko ning te. Bawipa sungpar co ko seh. Cucaah zei thil kan tuah paoh ah minung sin i ruahchan loin kan tuahpiakmi kan tuanpiakmi bawi a simi Pathian sin tu khin i ruahchan hna usih. Judah Iskariot bantuk Jesuh hi tangka 30 ruah hnam hlah. Judah Iskariot bangin vawlei cung chaw le va zoh chin Pathian rian tuan i tim hlah. Judah Iskariot bantukin Vawlei thil ruahchannak he sifak nuhmei ngakṭah buangro cung thil ṭha tuah hlah. Cucaah Baibal cu chung a ti, thil ṭha hmangin Satan nih an hlen hna lai. Thil ṭha hmangin Satan nih an hlen hna lai. Thil ṭha kan tuah rualrual in dawkaw Satan nih a kan hlen thluahmah cang hi. Cucaah nangmah miakmaknak lawng hi ruat hlah, nangmah zalsatnak lawng hi ruat hlah. Bawipa na Pathian caah pek nun in rian ṭuan chan a si cang. Atu kan ram boruak pi zoh hmanh. Pek nun in rianṭuan chan a si cang. Na chawva zong Bawipa nih her, na thlacamnak mitthli zong Bawipa nih her, na thazaang zong Bawipa nih her, na caan zong Bawipa nih her. Cucaah cun atu lio bak ah miphun na dawtnak hi na tuahsernak langhter cang. Atu lio bak ah kum tampi kan chimmi dawtnak dawtnak kan timi kha tuahsernak in langhter cang hna usih. Tuahsernak ai tel lomi dawtnak cu a thi. Cu bantukin Judas Iscariot nih cun sayapa na cungah daihnak um ko seh tiah a ka cun a ti i a kui a hnamhmi kha a dawt ca si lo, tangka 30 ruangah a si bantukin nihin ni ah kan kaan kan chimmi bia hi Jesuh kan dawt taktak ruangah si ko seh, miphun kan dawt taktak ruangah si ko seh, thil dang thil dang ruah chih le thil dang thil dang i tinh buin rian ṭuan hlah usih. Vawlei tlaihchan tuk cu ṭhanlonak a si. Vawlei tlaihchan tuk, chawva duh tuk cu ṭhan dawntu, hlawhtlinnak dawntu a si. Cucaah tangka, tangka duh tuk cu sual vialte a hram a si tiah Baibal ca nih a kan ti bantukin nihin ni ah vawlei cung a hmun lomi chaw le va hi i zoh chih. Cucaah Paul nih Korin chungah cun kannih cu kut nih tongh khawhmi, mit nih hmuh khawhmi vawlei chaw le va hi kan i ruahchan lo. Mit nih a hmuh lomi, kut nih tongh khawh lomi cunglei thil khi kan i ruahchan. Zeicahtiah mit nih a hmuh i kut nih tongh khawhmi cu caan tawite chung lawng a nguh i mit nih hmuh khawh lomi cunglei thil cu zungzal in zungzal a hmun a ti. Cucaah cunglei tu khi i ruahchan in Bawipa rian ṭuan ko hna usih. Cunglei tu khi i ruahchan in Bawipa ca i pe ko hna si ti kha kan sawm duhmi hna si. Kan biafang kan chim sual kan palh sualmi um cun kan ngaithiam u. A ruah zia te kan thiam u. Minung ping pumpak min pakhat hmanh kan chim lo. Khrihfabu min pakhat hmanh kan chim lo. Nihin ah a tlangpi huap in kan chimmi si. Kan dihlak te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Kai lawm tuk. Daihnak thawngṭha vawlei hngalh khawh lo bia thli cu e hngalh khawh lo vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e len thlai mai cang e vawlei hngalh khawh lo bia thli e kan Lairam nuam dawh chungah len thlai mai cang e Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Duh lo nih kan phai tawn hna seh vancung pennak thawngṭha ruangah cun de roling seh vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw ro bang ling selaw vancung pennak ro bang ling seh kan Lai ramkulh teng tiang ro bang ling chin selaw Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Tiamcia Pathian biakam a tling kum thong ram kan naih chin chialmal cang e kan chan ni kan chan ni zeizawn hngal lo e ni bang in kan chun nu riangmang cang e ka thin maw ka thin cu e kan chan ni zeizawn hngal lo e ni bang in kan chun nu riangmang cang e ka thin Thiang Thlarau i phunmi kan Lairam nuam dawh te hi e van Jerusalem thar hluan cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw e Par ve cang selaw vancung pennak thawngṭha par cang selaw chawl non ai non cuai lo ding di par bang in par ve cang selaw.